di kampung masih terasa damai situ, tenang. Tawa pun masih terasa enak. Mungkin banyak anak-anak kampung masih pada ramai di sini. Mungkin banyak belutnya kayaknya. Oh, ada burung-burung apa tuh? Burung apa namanya? Kalau di kampung sini kuntul, kalau di sana brekok. Burung brekok ya begitu. Ya, matahari udah mulai memancarkan tanda-tanda untuk akhir hari, mengakhiri hari. Jadi siap-siap terbenam matahari. Ini sekitar jam berapa ya? Sekitar jam 4, jam 5. Ya, begini ya suasananya. Tuh, suasana kamu Kang Dede begini. Ini dinamain jeber. Jeber itu artinya jembatan, jalan baru. Oke, terima kasih dari Kang Dede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.